Hola, soy el Panda Miguel, no te voy a mentir, me veo bastante fresco XD. Hoy les vengo a decir que no hay video ya que me quedé sin ideas, así porfas esperen tantito ya que estoy haciendo uno. Bueno, sin nada más que decirles adiós, denles like a mis vídeos para que me motive a hacer más vídeos. Gracias por su atención, adiós. Bueno, también les quería decir que se suscriban a este canal ya que es mi amigo. Suscríbanse y denles like a él, porfis, se los agradecería mucho. Bueno, ahora sin nada más que decirles adiós, cracks, los quiero y cuídense del COVID-19 ya que está canijo XDDD.